Yo, di video kali ini aku mau ngasih tahu kalian tips gimana caranya buat kalian yang pengen ngedownload efek suara untuk keperluan video kalian atau videografi kalian. Nah, biasanya kan efek suara itu kita bisa dapatin di YouTube dengan mudah, tinggal kita ketik efek suara gratis gitu biasanya muncul. Tapi kadang-kadang tuh ada yang harus pakai atribusi atau bisa-bisa kita terkena klaim copyright pada suatu hari. Nah, di sini aku mau kasih tahu kalian tips gimana caranya kalian itu ngedownload efek suara yang gratis, pasti gratis dan tidak kena copyright yang disediakan langsung dari YouTube. Oke, langsung aja. Pertama kalian buka browser kalian dan kalian buka YouTube. Nah, kalau udah kebuka YouTube gini, kalian di profil kalian baru kalian buka YouTube Studio. Kalau udah kebuka, nah seperti ini, kalian pencet ke bawah seperti ini. Nah, di bagian koleksi audio yang ini, oke, langsung kita klik. Nah, ini kan ada nih musik-musik background gratis dari YouTube. Tapi kita nggak nyari musik di sini, kita carinya efek suara. Nah, di sini jadi koleksi audio dari YouTube itu menyediakan juga efek suara untuk melengkapi keperluan-keperluan video kita. Dan ini gratis. Nah, kita pindah aja nih ke tab efek suara ini. Nah, di sini udah kelihatan banyak efek-efek suara yang bisa kalian langsung download di sini tanpa adanya atribusi dan pasti gratis, nggak mungkin kena copyright karena ini sudah disediakan YouTube gitu untuk dipakai gratis. Dan ini masih ada sekitar 728 efek suara dan ini banyak banget. Nah, untuk kalian yang mau mencarinya secara spesifik gampang. Nah, kekurangannya itu ya karena dia itu bahasa Inggris semua gitu. Jadi sedikit banyaknya ya agak dikit paham lah sama Inggris. Nah, ini kalian tinggal ke tab ini aja kalau mau nyari ke kategori. Boom. Nah, di sini kalian tentuin aja kalian tuh mau nyarinya yang mana gitu. Ya, ada cuaca, senjata, air, transportasi, peralatan olahraga dan yang lain-lain. Tinggal kalian pilih kalian tuh mau efek suara yang mana. Misalnya kalian mau efek suara ini fiksi ilmiah gitu. Atau kalian mau air misalnya, suara-suara efek-efek air, kalian tinggal terapkan aja seperti ini. Kalian pencet ini terus terapkan. Nah, ini otomatis semuanya keluar efek-efek suara yang khusus air. Nah, ini dia nih. Nah, banyak nih. Dan ini masih di tab 1 masih ada 61 efek lagi gitu. Jadi ini banyak banget, tinggal kalian dengerin. Nah, kalau misalnya kalian mau dengerin, kalian tinggal pencet ini aja. Begini contohnya tuh. Nih, kalau kalian nggak cocok, kalian tinggal pilih aja yang mana. Seperti ini. Nah, kalau kalian tinggal mau ubah, kalian tinggal pencet X di sini. Air ini, kalian pencet lagi di bagian kategori. Kalian buka lagi di sini. Misalnya peralatan, kalian buka. Terus terapkan. Nah, di sini muncul lagi yang peralatan. Nah, ini semua jenis-jenis efek suara yang berkaitan langsung dengan suara, seperti suara-suara peralatan, suara-suara di bengkel, suara mesin las atau suara mesin apa gitu. Semuanya nih ada di sini. Nah, kalian tinggal play aja satu-satu. Nah, kalau kalian setuju sama suaranya, kalian tinggal pencet yang ini, download. Misalnya yang ini ya. Pencet download. Dan langsung ke download, selesai. Dan kalian langsung bisa gunakan ini secara gratis tanpa takut terkena copyright karena ini gratis dari YouTube, disediakan untuk para konten kreator. Oke, mungkin segitu aja dulu videonya untuk hari ini. Untuk kalian yang masih bingung atau ada requestan tutorial lain, kalian boleh tulis di kolom komentar. Oke.